Laengz zingh camv oc. Aengx baaux diuh yiem wuov 71 wuov bung, Yie zipv Yesu. Yie tov mbuo jiez sin caux jienv yie baaux diuh oc. Naaiv nqa'haav diuh nzung yie oix mbuo yietc zungv duqv zipv mbuo Ziouv Yesu. Jiez sin daaih caux mbuo baaux diuh nzung. Yie zipv Yesu hnyouv maaih baengh orn, weic zuqc Yesu zoux yie Njoux Ziouv. Yie se zuiz-mienh maiv haih njoux ganh, kungx maiv diuh jauv hnangv zipv Ziouv Yesu. Mbuo baamh zuiz mbuo maaih hnoi zuqc mietc, ganh goiv hnyouv daaih zipv Ziouv Yesu. Dongh zuoqc ziangh hoc kuei zuqc mbuo ganh, mbuo zipv Njoux Ziouv yietc liuz baengh orn. Nyiemc liuz zuiz Ziouv caux mbuo dongh yiem, youc nzauh naanc zingh maiv yiem yie hnyouv. Nzorngc mienh nyei hnyouv, maux mienh nyei eix, caux waaic nyei hnyouv dingh ziepc nzangv jaax. Laengz zingh oc, yie meih se ndiangx. Yie maaih yietc hnoi la'kuqv, yie gengh hnoi-hnoi jangx zuqc maaih la'kuqv caux Ziouv Yesu. Yesu nyei waac gorngv daaih yietc liuz gengh zien. Hnamv mienh ninh gengh hnamv zien, Ziouv yaac laengz ngaengc waac bun mbuo. Ziouv hnamv mbuo yietc liuz yietc zeiv, maiv daan hnamv naaic seix taux diex seix corc zeiz hnamv mbuo. Gorngv mbuo zouv dorngc, Tin-Hungh corc maiv nimc nquin. Faanh mbuo dorngc liuz tov ninh, maiv nimc nquin corc guangc zuiz bun. O Tin-Hungh nyei waac jaax gengh gaam, mueiz dorngx mbuo haiz gaam, Ziouv nyei waac corc se gauh gaam. Tin-Hungh nyei waac mbuo dorh daaih zoux ndie, yaac gengh maaih haaix dauh hnamv yie, ndongc Tin-Hungh yietc liuz hnamv yie. Sung jiex buoz daaih daux gaux, oix tov Ziouv Tin-Hungh, tov meih zipv jienv nyei lingh wuonh. Yie maiv goiv yienc, yie gengh yietc liuz hnamv zien. Hnyouv sin fungx zunh bun Ziouv, zunh dingc fiem jeiv sienx Ziouv nduqc dauh. O Tin-Hungh nyei waac jaax gengh gaam, mueiz dorngx mbuo haiz gaam, Ziouv nyei waac corc se gauh gaam. Tin-Hungh nyei waac mbuo dorh daaih zoux ndie, yaac maaih haaix dauh hnamv yie, ndongc Tin-Hungh yietc liuz hnamv yie. Sung jiex buoz daaih daux gaux, oix tov Ziouv Tin-Hungh, tov yie maiv goiv yienc, yie gengh yietc liuz hnamv nzienh. Hnyouv sin fungx zunh bun Ziouv, zunh dingc fiem jeiv sienx Ziouv nduqc dauh. Baaux diuc singx-nzung juix mingh bun taux norm-norm deic-bung yiem naaiv lungh ndiev. Haih duqv muangx haiz Tin-Hungh kuv fienx, bun taux Iu-Mienh muoz-doic gorx-youz. Ging-Sou Yo^han da'faam-ziepc-luoqc. Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei nduqc dauh ndoqc Dorn. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh ndoqc Dorn, maiv zuqc mietc baav duqv nyei maengc. Naaiv se Tin-Hungh bun nyei zien hnamv. Cing-nzengc Yesu cuotv seix baamh gen, yiem Yu^ndie Saeng Mbetc^le^hem Mungv, ziouc daaih koi jauv tengx mbuo zuiz-mienh. Zien leiz ziangh maengc se Ziouv Yesu. Haaix dauh lorz Ziouv hiuv duqv zien leiz. Zipv ninh zoux Ziouv duqv siang ziangh maengc. Yo^han 14 Ging-Sou porv mengh, muoz-doic haiz liuz naaiv diuc singx-nzung, yie tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih, nzuonx daaih benx Ziouv Tin-Hungh naamh nyouz. Laengz zingh oc. Wuov maaih jienv lorh-nzox nor, wuov maaih samv nyei oc, mv maaih lorh-nzox nor mbuo naaiv hnangv. Laengz zingh oc. Meih mingh mbatc mbiauz liuz daaih buov haa daaih taux ih hnoi maiv haih longx. Ih zanc gunv zoux gunv hnopv nyei mingh oc. Mv hiuv duqv lauh daaih taux ziangh hoc mingh tin-dorngh fai. Mbuo tengx daux gaux jienv oc. Taux ziangh hoc mingh naaiv mingh siepv deix oc. Naaiv kouv haic buov haa. Mbuo yietc zungv nduov wuov, tov mbuo lomh nzoih mbaix buoz bun ninh mbuo baaux nzung nyei mienh oc. Baaux nzung yaac mbaaux duqv kuh muangx yaac maaih sing-qiex oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Tin-Hungh zeix zingh nyeic daaih bun ninh mbuo maaih sing-qiex baaux nzung, baaux duqv kuh muangx. Dauh dauh mbuo yaac haih baaux nzung oc, gorqv-mienh gorqv-zeic duqv yietc nyungc Tin-Hungh nyei zingh nyeic. Tin-Hungh nyei en ceix zingh nyeic daaih bun mbuo yietc dauh maaih nyungc zingh nyeic yiem mbuo nyei maengc. Maaih deix haih gorngv waac orn hnyouv, maaih deix haih daux gaux weic wuov dauh, maaih deix haih daux gaux weic wuov dauh, maaih deix haih kuinx mienh oc, maaih deix haih baaux nzung, maaih deix haih fioux ndau, maaih deix haih gorngv waac orn doic. Naaiv yietc dauh maaih nyungc zingh nyeic yiem mbuo nyei maengc Tin-Hungh ceix bun mbuo naaiv mv fih hnangv. Dongh mbuo haiz mbiaangc haaix nyungc, zoux haih sunx nyei, zoux yaac maiv maaih nyungc nduov haih dangv duqv zuqc fai zoux haiz maaih deix hnyouv daaih haiz hnamv zeix mborqc fai maiv maaih nyungc-nyungc hnyouv nyei. Tin-Hungh zeix yietc dauh yietc dauh daaih maaih nyungc zingh nyeic oc. Hnangv nor nduov, dauh dauh zingh nyeic mv fih hnangv. Nor mbuo zorqv mbuo nyei Tin-Hungh zeix bun mbuo zingh nyeic daaih nduov longc weic Tin-Hungh, longc weic jiu-baang, longc weic ceix jiu-baang. Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic mv zeiz bun mbuo nduov, bun zingh nyeic daaih yie mingh tiux a'nziaauc fai tiux henv oc, tiux saaix mienh. Naaic se maiv lamh longc oc. Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic bun daaih bun mbuo longc weic jiu-baang, longc weic Tin-Hungh nyei guoqv, zoux weic Tin-Hungh oc. Tin-Hungh bun mbuo nyei zingh nyeic naaiv, Tin-Hungh bun dauh dauh mienh zingh nyeic bun daaih maiv zeiz nduov. Yie bun taux dauh, Tin-Hungh bun taux dauh mienh zingh nyeic mv zeiz gorngv ninh bun deix dien fai ninh bun hnangv gorngv 50% hnangv fai 80% hnangv. Ninh bun naaiv dauh mienh nyei zingh nyeic naaiv, ninh mangc liuz, ninh samx liuz, ninh wuov horpc naaiv nyungc zingh nyeic, ninh bun naaiv nyungc zingh nyeic naaiv dauh mienh naaiv buangv dangv nzengc. Hnangv nor ih hnoi mbuo dongh Tin-Hungh bun mbuo daaih nyei zingh nyeic oc, mbuo duqv zipv daaih mbuo zuqc longc weic Tin-Hungh nyei guoqv, weic longc fu-sux Tin-Hungh oc. Ih hnoi laengz zingh oc, buatc wuov mienh camv nyei, jorm hnyouv fai youz gorngv naaiv hnoi mienh camv haic jorm hnyouv deix. Hnangv naaiv nor, daaih deix baaix naaiv maiv namx hnyouv fai youz gorngv nziaauc lorqc zeiz nyei. Camv mbuo yaac jorm hnyouv, maiv camv mbuo yaac jorm hnyouv. Hnangv Ging-Sou mbuox mbuo nor, maaih i dauh mienh liuz Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem aqv. Hnangv naaic, maiv gunv camv fai zoqc oc, mbuo yaac zuqc jorm hnyouv nyei. Maiv gunv camv fai zoqc, jorm hnyouv nyei fu-sux Ziouv. Mbuo lomh nzoih gapv jienv mbuo nyei zingh nyeic dongh Tin-Hungh ceix bun mbuo daaih wuov, fu-sux Tin-Hungh, fu-sux Ziouv oc. Jorm hnyouv sienx Yesu, setv mueiz Ziouv a'hneiv mbuo. Se gorngv mbuo sienx Yesu maiv jorm hnyouv, guaih sienx deix fai la'guaih wuov, maiv haih fungc zoux hnangv. Auv fai nqox mingh sienx liuz, heuc jienv mbuo mingh, mbuo la'guaih wuov mingh hnangv, mbuo sin mingh hnangv, mbuo nyei hnyouv mbuo mv mingh. Naaiv nyungc Tin-Hungh maiv a'hneiv mbuo. Hnangv nor naaic mbuo maiv dungx daaih gauh longx. Tin-Hungh oix nyei se mbuo liemh sin, liemh hnyouv, liemh nqorngv-famv, liemh nyungc-nyungc Tin-Hungh ceix bun mbuo daaih, mbuo dorh jienv daaih naaiv fu-sux Tin-Hungh. Mv zeiz gorngv mbuo wuov pou-tong jiu-baang hnangv, wuov jiu-baang mienh hnangv oc, maiv haih zoux yietc nyungc, ih hnamv daaih benx mingh mv duqv. Ndongc haaix maiv haih, mbuo yaac maaih yietc diuc. Mbuo haih gorngv, tov Tin-Hungh ceix fuqv meih oc. Naaic benx yietc nyungc zingh nyeic Tin-Hungh ceix bun meih haih gorngv. Cuotv liuz mbuo cuotv seix daaih yiem toi mbuo mv haih gorngv waac nyei mienh, mv baac mv haih gorngv waac nyei mienh, mv baac nziex yiem hnyouv ninh mbuo haih laengz zingh naaic joux waac nyei. Tin-Hungh mangc mbuo hnyouv hnangv oc, mienh muoz. Hnamv daaih mbuo maiv zeiz jiu-baang mienh, pou-tong jiu-baang hnangv oc, mbuo mv haih zoux hnyouv yiem, mv maaih hnyouv gong-buonc, mv maaih hnyouv gong-mengh nyei naaiv jiu-baang mv zeiz oc. Tin-Hungh zeix gorqv mienh gorqv zeiz ei ninh nyei en zeix nyei zingh nyeic bun mbuo. Mbuo dauh dauh duqv zipv zingh nyeic hnangv naaic, mbuo duqv zipv liuz zingh nyeic, mbuo oix zuqc longc naaiv nyungc zingh nyeic dongh Tin-Hungh zeix daaih bun mbuo zingh nyeic oc. Mbuo yaac duqv bieqc tin-dorngh. Mv zeiz gorngv mbuo mv maaih zingh nyeic zoux gong, mbuo mv zuqc bieqc tin-dorngh, mv zeiz. Mbuo yaac maaih buonc duqv zoux gong, mbuo yaac maaih buonc duqv bieqc tin-dorngh hnangv nor oc. Lomh nzoih a'hneiv, lomh nzoih juangc jienv, maaih buonc fu-sux Tin-Hungh oc. Mv zeiz gorngv kungx wuov dongh naaiv deix zunh doz mienh fai zoux mienh gox mienh fai saauv nyaanh baaux nzung mienh hnangv, fu-sux Tin-Hungh hnangv. Mbuo jiu-baang, pou-tong jiu-baang mbuo mv haih fu-sux Tin-Hungh, mv zeiz oc. Naaiv ninh Tin-Hungh maiv zeiz gorngv taux kungx zoux gong mienh, gorngv dauh dauh, dauh dauh maaih buonc fu-sux Tin-Hungh oc. Fu-sux yaac zuqc a'hneiv nyei, longc noic nyei, longc noic, longc noic nyei, longc nzengc ziepc zuoqv hnyouv fu-sux Tin-Hungh oc. Naaiv za'gengh longx haic nyei sic oc. Mbuo fu-sux Tin-Hungh naaiv, mbuo fu-sux daaih Tin-Hungh naaiv, maiv zeiz pou-tong nyei Tin-Hungh, maiv zeiz Biden fai Janx-Taiv deic-bung fai Janx-Laauv deic-bung nyei hungh oc. Dongh wuov maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv, dongh wuov zeix lungh zeix ndau nyei Ziouv. Naaiv deix hungh zungv oix zuqc mingh baaix ninh nyei Ziouv oc. Mbuo fu-sux mienh dongh naaiv daaih Ziouv naaiv longx haic. Maiv zeiz la'guaih nyei hungh oc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo gapv jienv doic juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Naaiv za'gengh benx longx haic nyei qangx, benx kuv qangx, benx longx nyei qangx oc. Hnangv nor dongh wuov mbuo duqv zipv liuz Tin-Hungh nyei zingh nyeic, dongh Tin-Hungh zeix bun mbuo fu-sux mienh nyei zingh nyeic oc. Ih hnoi nyei hoc-dauh ninh mbuo fu-sux Ziouv maiv dungx hnyouv namx. Fu-sux Ziouv maiv dungx hnyouv namx. Se gorngv haaix dauh fu-sux Tin-Hungh la'guaih zoux naaiv fai zoux deix mouc fiem, maaih fiem mouc eix nyei naaiv nyungc mienh, fu-sux deix maaih fiem mouc eix nyei oc. Yie zoux deix baac yie la'guaih zoux hnangv nyei. Yie maiv za'gengh longc hnyouv zoux fai mangc jienv zoux oc. Yie la'guaih zoux deix, ok, yie zoux nyei, jiex nyei, mbuo naaic hnangv. Hnangv naaic nor mbuo zoux maiv duqv lauh, mbuo hnyouv namx aqv, mbuo mv oix zoux aqv. Mbuo fu-sux za'gengh maiv dungx hnyouv namx, mangc jienv Tin-Hungh nyei gong zoux. Yiem naaiv wuov Lomaa oc, mbuo doqc liuz yiem mbuo lomh nzoih daux gaux. Lomaa 12 zaang da'luoqc yiemc, gaax Tin-Hungh hnangv nor mbuox mbuo oc. Mbuo dauh dauh ei Tin-Hungh nyei en duqv zingh nyeic, mv baac gorqv-mienh nyei zingh nyeic maiv fih hnangv. Gorqv-mienh duqv haaix nyungc zingh nyeic, ziouc oix zuqc longc wuov nyungc zingh nyeic aqv. Se gorngv duqv zingh nyeic douc Tin-Hungh nyei waac, oix zuqc ei mbuo nyei sienx fim douc ninh nyei waac. Mbuo yietc zungv daux gaux. O yie mbuo ziangh hnangv lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv dongh wuov maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv, zeix lungh zeix ndau nyei Ziouv Tin-Hungh, zeix yie mbuo baamh mienh nyei Ziouv Tin-Hungh. Ziouv, yie mbuo dorh ziec Ziouv, tov Ziouv mienz cuotv yie mbuo nyei zuiz naaiv norm ziangh hoc. Tov bun yie mbuo nzieqc nzingx nyei duqv muangx Ziouv nyei waac, Ziouv nyei doz. Ziouv aac, tov Ziouv bun yie mbuo naaiv norm ziangh hoc yaac maaih benx yietc norm kuv qangx kuv ziangh hoc duqv yiem Ziouv nyei nza'hmien muangx Ziouv nyei doz. Ziouv aac, da'yietv tov Ziouv guangc nyei zuiz bun yie, yie maiv puix faaux naaiv gorngv Ziouv nyei waac, doqc Ziouv nyei waac. Yie se benx yietc dauh domh zuiz-mienh. Tov Ziouv ganh korv-lienh yie. Ih hnoi nyei gong yie juix bun Ziouv. Tov Ziouv nongc nyei nzuih, nongc nyei mbietc, nongc nyei waac, doqc Ziouv nyei waac oc. Ziouv aac, maiv dungx eix bun yie ei yie ganh baamh mienh nyei doqc Ziouv nyei waac. Ziouv, tov Singx Lingh caux yie mbuo fin-saeng dorh yie mbuo, njaaux mbuo ih hnoi ih hitv njiec aanx, koi nqoi dauh dauh mouz dauh mienh nyei hnyouv bun mbuo haih zipv duqv, bun ninh mbuo haih bieqc hnyouv. Yie mbuo hnangv haaix nor nongc Ziouv nyei zingh nyeic, hnangv haaix nor fu-sux Ziouv oc. Daaih yie mbuo oix jiez gorn doqc Ging-Sou, daux gaux dengv meih Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tin-Hungh gorngv, Yie zeix en nyei zingh nyeic bun meih mbuo, ei meih mbuo gorqv-mienh gorqv zeix, zeix bun. Maiv zeiz kungx zeix bun dongh wuov deix zunh doz mienh fai njaaux Ging-Sou nyei mienh hnangv. Dauh dauh naaiv ninh zeix zingh nyeic bun nzengc. Hnangv jang mbuo gorngv jiex nor, siangx sienx nqoi Tin-Hungh mv haih zoux nyungc nyei longx, mv baac maaih yietc nyungc naaic mbuo haih zoux duqv nyei, mbuo haih daux gaux. Naaic benx meih nyei zingh nyeic. Tin-Hungh zeix naaiv nyungc zingh nyeic bun meih haih daux gaux tengx mienh, fai daux gaux weic ganh dauh, fai daux gaux weic ganh. Fai meih haih gorngv yietc joux waac orn hnyouv, tov Tin-Hungh ceix fuqv meih oc. Hnangv daaih mbuo sienx haiz Tin-Hungh siangx haih gorngv joux waac benx mingh mv duqv. Se gorngv meih haih gorngv joux waac bun cing gorngv meih, Tin-Hungh naaiv norm zingh nyeic naaiv Tin-Hungh bun meih. Maiv zeiz gorngv, janx waac gorngv maiv จำเป็น oix zuqc dauh dauh zunh doz nzengc. Se gorngv dauh dauh zunh doz nzengc, maiv dauh zueiz ndiev muangx. Se gorngv yaac maiv mienh zunh doz, wuov zueiz ndiev maiv lamh muangx haaix nyungc. Tin-Hungh bun gorqv-mienh gorqv-zeic dauh dauh nyei zingh nyeic ninh ceix bun mbuo naaic mv fih hnangv. Maaih deix haih zunh doz, maaih deix haih fioux ndau, maaih deix haih njaaux Ging-Sou, maaih deix haih gorngv waac orn hnyouv mienh. Mbuo mbiaangc haaix nyungc, mbuo dorh wuov nyungc daaih longc yiem mbuo nyei maengc oc. Hnangv zanc Ging-Sou gorngv, ei mbuo sienx fim, ei mbuo nyei sienx doqc Tin-Hungh nyei waac. Mbuo sienx haaix nyungc? Mbuo sienx Ging-Sou nyei waac. Mbuo sienx maaih Tin-Hungh, Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau. Sienx Yesu se Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn. Mbuo hnangv naaiv nor doqc Tin-Hungh nyei waac bun mienh muangx. Mbuo maiv zeiz gorngv Yesu naaic Tin-Hungh nyei sieqv. Mbuo maiv zeiz doqc hnangv naaic weic zuqc mbuo ei Ging-Sou nyei waac. Yesu se benx m'jangc dorn, benx Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn. Hnangv naaic mbuo ei mbuo sienx, ei mbuo Ging-Sou sienx nor doqc Tin-Hungh waac, mbuo maiv dungx doqc jiex ndaangc Ging-Sou nyei waac fai piatv Ging-Sou nyei leiz mingh oc. Sienx Yesu maiv dungx, sienx Yesu maiv namx hnyouv, zoux Ziouv nyei gong maiv tuix bouc. Mbuo maiv haih zoux caamx baav hnangv Tin-Hungh nyei gong aqv. Gorngv mbuo zoux caamx baav naaic, mbuo zoux Tin-Hungh gong zoux mv cuotv luonh. Hnangv naaic mbuo namx hnyouv. Zoux Tin-Hungh nyei gong mbuo maiv dungx tuix bouc. Zoux jienv mingh, zoux taux setv mueiz, zoux taux mbuo mingh tin-dorngh. Naaiv zanc jiem-cing oc, fin-saeng ninh maiv zeiz tuix bouc oc. Mbuo maiv dungx bieqc hnyouv gorngv ninh tuix bouc. Ninh taux nyei ziangh hoc wuov ninh dingh aqv liuz, ninh maiv gorngv mbuo tuix bouc nyei nor, mbuo zoux baac yie mv mbuox haaix dauh oc, yie maiv oix zoux nor, yie zaqc sekv nyei mingh aqv. Ninh zueih yietv zueih nyeic nyei mbuox mbuo oc, gorngv ninh zuqc tuix hnangv naaic. Tin-Hungh ganh aengx ginv dauh daaih borqv ninh nyei position oc, zoux jienv mingh. Naaiv ninh maiv zeiz tuix bouc, jiem-cing suiv njiec hnangv, suiv mingh ganh norm dorngx hnangv. Yie hnamv daaih ninh suiv sin mingh hnangv oc. Ninh nyei hnyouv caux naaiv Alaska nyei, ninh hnyouv caux guaax taux mbuo jiu-baang nyei. Naaic se gorngv mbuo wuov, ih hnoi mbuo zoux nyei dauh dauh maaih zoux gong nyei mienh fai yiem naaiv jiu-baang nyei mienh, yie tuix bouc nor, hnangv nor zoux bun jiem-cing nzauh, zoux bun jiem-cing maaih lamh hnamv camv. Hnangv zinh ndaangc Ko^lin^to jiu-baang maaih ziex norm jiu-baang zoux bun Baulo nzauh. Da'yietv Ko^lin^to da'nyeic zaang, zoux bun Baulo nzauh weic zuqc hnyouv, weic zuqc ninh mbuo zoux nyei dorngc nzengc aqv. Dongh Baulo mingh liepc ninh mbuo nyei jiu-baang nyei ziangh hoc, Baulo zueih yietv zueih nyeic nyei njaaux ninh mbuo liuz, Baulo zuqc bieqc jienv loh mv baac ninh zungv oix zuqc nzauh taux naaiv deix jauv, oix zuqc aengx fiev fienx bun ziex norm jiu-baang fiev zeiv yaac zuqc aengx fiev zeiv weic zuqc ninh mbuo zoux nyei naaic dorngc mi'aqv. Hnangv naaic bun Baulo nzauh. Ih hnoi mbuo yiem njiec Alaska maiv gunv jiem-cing suiv liuz, mbuo yiem njiec Alaska nyei dauh dauh mbuo oix zuqc jiez sin daaih laanh ceix laanh, laanh orn laanh. Hnangv naaiv bun jiem-cing mingh mv baac ninh suiv mv baac ninh maiv ndortv buonv. Se gorngv mbuo laanh, mbuo lunc nzengc jiu-baang naaiv mbuo zoux gong nyei mienh mbuo maiv longc hnyouv fai zoux gong nor, hnangv naaic jiem-cing suiv cuotv naaiv nor ninh mv baac ninh mbuo ndortv buonv nyei, weic zuqc ninh nzauh taux mbuo Alaska jiu-baang oc. Mbuo zoux gong maiv dungx tuix bouc oc. Tin-Hungh oix mbuo bun qangx mbuo longc Singx Lingh ceix daaih nyei zingh nyeic. Ih hnoi mbuo duqv zoux gong naaiv maiv zeiz la'guaih duqv daaih, maiv zeiz guaih yiem ndau jauv nzauz daaih fai oc. Nzunc baav mbuo mingh zoux jaax ninh gong, mbuo zuqc zuqc interview ziex nzunc nyei, mbuo cingx duqv zoux daaih. Tin-Hungh nyei gong naaiv maiv zeiz la'guaih haih duqv zoux. Mbuo Singx Lingh bun mbuo ceix bun mbuo nyei zingh nyeic, bun mbuo zoux haaix nyungc gong mbuo zoux, mbuo za'gengh zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix dongh Tin-Hungh bun mbuo nyei zingh nyeic zoux Tin-Hungh nyei gong oc. Zingh nyeic longc ceix Yesu nyei jiu-baang. Zingh nyeic, Tin-Hungh bun zingh nyeic naaiv maiv zeiz mingh zoux cien mbienx, maiv zeiz longc zoux nyungc zoux nyungc weic ceix jiu-baang bun jiu-baang naaic hnangv haaix nor hlo. Meih orn hnyouv wuov dauh, yie orn hnyouv wuov dauh, yie zoux wuov nyungc, meih zoux wuov nyungc gapv jienv bun jiu-baang naaic hiaangx nyei oc. Maiv dungx bun jiu-baang naaic ndortv hnyouv fai bun jiu-baang naaic lunc. Tin-Hungh nyei zingh nyeic bun mbuo naaic oix mbuo hnangv naaic, oix mbuo gapv jiu-baang, oix mbuo ceix jiu-baang, maiv zeiz oix mbuo caeqv jiu-baang oc. Naaiv Lomaa da'cietv taux da'betv oc, Lomaa da'12 zaang naaiv. Mbuo duqv zingh nyeic fu-sux, oix zuqc fu-sux aqv. Haaix dauh duqv haaix nyungc zingh nyeic zoux haaix nyungc, mbuo zuqc longc haaix nyungc zingh nyeic zoux aqv. Maiv dungx duqv daaih siou jienv. Duqv ninh Tin-Hungh zoux zeix daaih, yie zingh nyeic bun jienv meih baaux nzung oc, meih haih baaux nzung, maaih qiex baaux nzung, mv baac meih mv baaux nzung, kungx daaih siou jienv wuov, zoux mv cuotv haaix nyungc. Se gorngv mbuo duqv siou jienv wuov naaic, maaih haaix nyungc eix leiz, maaih haaix nyungc tiuv goiv yienc yiem mbuo nyei maengc, maaih haaix nyungc longx yiem mbuo maengc, meih hnangv haih tengx duqv jiu-baang. Tin-Hungh zeix zingh nyeic bun meih baaux nzung, meih baaux nzung ceng Tin-Hungh oc, baaux nzung bun yietc zungv jiu-baang mienh muangx oc, ceng Tin-Hungh. Duqv zingh nyeic njaaux mienh oix zuqc njaaux. Duqv zingh nyeic kuinx mienh oix zuqc kuinx aqv. Haaix dauh cuotv fiem, haaix dauh maaih zingh nyeic cuotv fiem tengx mienh oix zuqc zoux hnyouv jangv nyei tengx. Maiv zeiz guai tengx deix baav, mv zeiz aapv mbuo oc. Mv zeiz gorngv se gorngv yie mv maaih mv baac yie mingh hiaangx laangz gaav daaih tengx dauh dangh donx mienh, Tin-Hungh maiv aapv mbuo hnangv naaic. Dongh mbuo maaih nyei wuov, mbuo maaih liuz mbuo nyanc mbuo se maaih zengc nyei wuov. Dongh ninh mbuo jiex mingh wuov deix mbuo tengx dangh ninh mbuo tengx nzunc, baac ninh mbuo jiex mingh mbuo aengx tengx nzunc. Mv zeiz gorngv mbuo tengx nzunc liuz hnangv, zoux hnyouv jangv nyei tengx mbuo, mv zeiz gorngv tengx dingc nduqc dauh hnangv. Hnangv nor, dongh wuov dangh donx nyei fai jiex jauv mingh nyei nyungc mbuo zuqc tengx ninh mbuo, mbuo zuqc zoux hnyouv jangv nyei tengx oc. Haaix dauh duqv zingh nyeic dorh jiu-baang oix zuqc longc hnyouv zoux. Haaix dauh duqv zingh nyeic zoux longx bun mienh oix zuqc a'hneiv zoux. Tin-Hungh bun mbuo maaih haaix nyungc zingh nyeic zoux. Yie maaih zingh nyeic zoux longx bun mienh, maiv gunv mienh zoux haaix nor bun yie, mv zeiz nyei gong. Mienh zoux dorngc bun yie guangc guangc, yie zoux longx bun ninh mbuo hnangv oc. Naaiv mbuo nyei gong, longc zuiz nimc zuiz mv zeiz mbuo nyei gong, Tin-Hungh nyei gong oc. Se gorngv mbuo dingc wuov dauh nyei zuiz nor, mbuo mv zeiz dingc wuov dauh mienh zuiz, mbuo dingc Tin-Hungh nyei naamh nyouz nyei zuiz oc. Naaic dingc zuiz fai jaauv siouh fai naaic mv zeiz mbuo nyei gong oc, Tin-Hungh nyei gong. Mbuo nyei naaic guangc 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 bun ninh mbuo, mbuo zoux longx bun ninh mbuo hnangv. Weic zuqc haaix nyungc? Zuqc Ging-Sou mbuox mbuo oix zuqc a'hneiv nyei zoux longx, maiv zeiz zoux deix mienv hmien mienv mueic nyei, zoux deix liouh liouh fai beuh beuh nyei zoux oc. Mbuo zuqc njang hmien njang mueic nyei. Duqv zingh nyeic fu-sux mienh fai fu-sux Tin-Hungh gong, haaix dauh duqv haaix nyungc zingh nyeic oix zuqc longc aqv oc. Ih hnoi meih maaih nyei oix zuqc longc aqv, maiv dungx siou jienv. Se gorngv mbuo siou jienv nor, mbuo taux buangh Tin-Hungh nyei ziangh hoc, yie fai Tin-Hungh haaix nor naaic mbuo, mbuo haaix nor dau. Ih zanc naaiv gorngv taux wuov Biden oc, fai hungh daaih taux, caux mbuo gorngv waac naaic, mbuo zungv haih sin zinx, ninh mbuo zoux hlo nyei mienh, fai ตำรวจ fai faaux taux ศาล oc. Ninh mbuo naaic waac mbuo, mbuo zungv haih sin zinx aqv, mbu'ziex mbongc mbongc nyei oc. Mv baac se gorngv taux wuov norm ziangh hoc Tin-Hungh naaic meih nor, meih hnangv naaiv zoux naaic. Tin-Hungh gorngv, yie zeix nyei zingh nyeic bun meih naaic, meih longc fai mv longc? Mv zuqc meih hnangv naaiv dau. Ninh mbuo mv haih dau nyei, dau mv cuotv nyei. Tin-Hungh maiv hnangv naaic naaic mbuo oc. Tin-Hungh maiv naaic mbuo gorngv, yie nyei zingh nyeic yie zeix bun meih naaic, meih longc fai mv longc? Tin-Hungh maiv hnangv naaic naaic mbuo. Tin-Hungh naaic gaax, yie zeix nyei zingh nyeic bun meih naaic, meih hnangv haaix nor longc? Mbuo hnangv haaix nor dau? Meih longc nyei zingh nyeic meih hnangv haaix nor longc? Yie zeix bun meih zingh nyeic wuov, yie zeix bun meih njaaux mienh nyei zingh nyeic wuov, meih mbiaangc, yie zeix bun meih naaic, meih hnangv nor longc nyei zingh nyeic. Taux wuov deix nziex mbuo mv maaih waac dau Tin-Hungh oc. Eix leiz se gorngv Tin-Hungh naaic gaax, yie zeix nyei zingh nyeic bun jienv meih njaaux mienh aac, meih haih njaaux mienh aac, ndongc naaic mbiaangc oc, yie zeix nyei zingh nyeic bun jienv meih naaic, meih ziepc zuoqv nyei zoux fai mv ziepc zuoqv? Meih longc lengc hnyouv zoux fai mv longc lengc hnyouv zoux? Mbuo hnangv nor dau. Taux wuov naaic Tin-Hungh koi nqoi dongh mbuo zoux nyei sic naaic buangv deix wuov, biux mengh yiem jienv gu'nguaaic tin-dorngh oc, mv maaih haaix dauh bingx haaix dauh mbueix. Gorngv meih gorngv-baeqc yiem jienv wuov nyei aqv, hnangv TV jorn oc, hnangv TV screen nor bungx jienv meih gorngv-baeqc mv doix wuov nyei aqv. Taux wuov nor nziex mbuo maiv dorngx hmien, mbuo maiv dorngx huin oc, tiux mingh haaix mv haih tiux oc. Zeix bun nyei zingh nyeic, meih maaih zingh nyeic njaaux mienh, meih gengh longc nzengc meih nyei hnyouv, longc nzengc ziepc zuoqv hnyouv, yiem meih nyei hnyouv ndo ndo nyei wetv cuotv daaih njaaux oc. Taux yaac za'gengh zuqc longc noic nyei. Hnangv naaic Tin-Hungh a'hneiv mbuo oc. Hnamv Yesu nyei mienh maiv namx hnyouv. Yie ganh benx yie sienx Yesu nyei mienh, yie benx hnamv Yesu nyei mienh. Yie haih namx hnyouv nyei fai mv haih namx hnyouv? Mbuo maiv haih namx hnyouv. Se gorngv mbuo namx hnyouv nor, mbuo sienx Yesu mv maaih hnyouv a'leiz aqv. Maiv duqv haaix nyungc longx yiem Yesu, yaac jiu-baang maiv duqv haaix nyungc longx yiem jiu-baang. Mbuo maiv haih tengx duqv haaix nyungc jiu-baang. Naaiv dauh mienh naaiv sienx deix Yesu pa'li pa'laaix nyei oc. Daaih hnoi mv daaih hnoi, daaih hnyangx mv daaih hnyangx fai oc. Sienx deix Yesu zunh doz mv gaengh baac nzuonx aqv. Naaiv nyungc mienh naaiv benx wuov namx hnyouv nyei mienh, maiv ei Tin-Hungh nyei waac nyei mienh oc. Siev maengc weic Ziouv nyei gong maiv namx hnyouv. Ih jangx zuqc ninh mbuo zoux haengh douh nyei mienh maaih ziex dauh gengh kouv gorx, jauv yaac duqv jiex wuov haiz maaih ziex dauh nyutc sinx mbuo fin-saeng mbuo duqv jiex, dauh nziex goiv mbuo yaac duqv jiex oc. Janx zunc naaic biaux duqv wuov yangh loz betv cung nyei oc. Biaux faaux mboux, biaux bieqc lomc, biaux bieqc horngh naamh bingx oc, mingh jiex zei guoqv naaic, mbuo mv bungx nqoi nyei, da'bung mbuo mingh naaic zunh doz. Mbuo zuqc bingx jienv zoux. Ninh mbuo siev jienv ninh mbuo maengc mingh, ninh mbuo yaac maiv namx hnyouv. Maiv zeiz ninh mingh naaiv nzunc liuz haiz Janx hnangv naaic zoux liuz dieh nzunc yie mingh aqv. Janx haeqv liuz ninh mbuo caux aengx mingh. Janx zuqc liuz ninh mbuo caux aengx mingh, aengx mingh, aengx mingh. Weic zuqc hnyouv, weic zuqc ninh mbuo ceix jiu-baang aqv. Ninh mbuo mingh ninh mbuo zoux nyei maiv namx hnyouv. Se gorngv mbuo namx hnyouv nyei mienh, mbuo maiv zeiz Tin-Hungh nyei mienh, maiv zeiz Yesu mienh oc. Ziouv oix ziux mouz dauh mienh zoux nyei gong winh zingh nyeic. Mbuo maiv zeiz zoux fih fih zoux Tin-Hungh nyei gong naaiv. Maiv zeiz zoux baac nyei. Ging-Sou laengz nyei ngaengc waac taux tin-dorngh, dongh meih zoux nyei gong, meih zoux nyei sic nyungc-nyungc yie winh bun meih. Ih zanc mbuo zoux naaiv mv gaengh buatc lorqc, weic zuqc hnyouv, weic zuqc mv gaengh taux payday aqv. Mbuo nyei payday naaic yiem wuov tin-dorngh. Ih zanc mbuo zoux mingh hnangv mbuo zoux gong nor, zoux zungv mv gaengh taux mbuo nyei payday, mbuo hnangv gaengh duqv wuov paycheck. Ih zanc mbuo zoux nyei mv gaengh duqv, zoux Tin-Hungh nyei gong mbuo mv gaengh duqv paycheck, mv baac taux tin-dorngh Tin-Hungh pay meih aqv. Hnangv naaic, Tin-Hungh oix winh wuov mbuo zoux nyei gong bun ei gorqv-mienh gorqv-zeic zoux nyei oc, Tin-Hungh oix winh bun. Ih naaiv Ko^lin^to 12 zaang da'7 yiemc oc. Dauh dauh mienh duqv yietc nyungc bun cing Singx Lingh yiem ninh nyei hnyouv weic tengx zuangx mienh duqv longx. Tin-Hungh bun meih nyei zingh nyeic daaih zoux haaix nyungc? Bun daaih weic mbuo ganh fai? Maiv zeiz oc. Bun daaih weic tengx jiu-baang fai tengx zuangx mienh. Maiv gunv yiem naaiv buonv-deic jiu-baang fai yiem guoqv, yiem haaix norm jiu-baang duqv, meih mingh mv taux, mv benx hnyouv, meih daux gaux weic ninh mbuo. Mv baac hnangv mbuo naaiv oc, mbuo maaih buonc diqv dien 10% njiec taux dongh hnyouv gorn, bun dongh hnyouv gorn mingh zoux gong yiem ziex norm guoqv. Naaiv mbuo maaih buonc taux jienv oc. Mbuo maiv namx hnyouv weic zuqc mbuo maaih lamh hnamv dorngx. Mbuo zoux gong mbuo maiv lamh hnyouv, zoux Tin-Hungh gong naaic mbuo maiv lamh hnyouv weic zuqc mbuo maaih lamh hnamv dorngx nyei. Taux tin-dorngh, Tin-Hungh a'hneiv nyei zipv mbuo yaac a'hneiv nyei dongh mbuo zoux nyei nyungc-nyungc zingh nyeic, nyungc-nyungc gong naaiv oc, wuov Tin-Hungh oix winh bun mbuo. Gorngv taux gong naaiv oc, Tin-Hungh bun nyei gong mbuo, zingh nyeic bun mbuo zoux nyei gong naaiv, mv maaih ganh nzangc gong oc. Maiv gunv zunh doz, njaaux Ging-Sou fai zoux mienh gox dorh nzung mienh, caux fioux ndau nyei mienh, fioux horngc namx nyei mienh, Tin-Hungh mborqv fih hnangv nzengc aqv, baengh nzengc aqv. Nduqc nyungc mv baengh se mbuo zoux nyei sic, mbuo zoux nyei gong. Ih hnoi yie benx fin-saeng, yie zunh doz oc. Yie benx mienh gox, yie benx dorh nzung nyei mienh, fai benx deacon, fai benx dorh nzung bieiv nyei gong mengh naaic, wuov hlang nqaengc, yie a'hneiv haic. Taux tin-dorngh, Tin-Hungh njiec bun nyei zingh nyeic hlo haic yie oc. Faix fim oc. Nzunc baav meih mbuo taux, mbuo taux Tin-Hungh bun mbuo zingh nyeic nziex ga'nitv yie lomh ndai. Weic zuqc haaix nyungc? Fioux ndau nyei mienh naaic ninh mbuo longc hnyouv fioux, longc nzengc ninh mbuo hnyouv fioux. Ndutc nongx, horngc namx nongx sortv, nongx sortv daaih nzengc nyei oc. Ninh mbuo longc nzengc hnyouv zoux nor, ninh mbuo nyei zingh nyeic gauh hlo mbuo zunh doz mienh, gauh hlo fin-saeng nyei. Nyungc-nyungc zoux naaiv, ziepc zuoqv hnyouv zoux, longc nzengc hnyouv zoux naaiv, zingh nyeic fih hnangv nzengc. Tin-Hungh maiv paaiv gorngv, meih zoux naaiv nzangc gong, yie bun wuov zingh nyeic meih gauh faix. Meih zoux naaiv nzangc naaiv, yie bun zingh nyeic meih gauh hlo. Ging-Sou maiv gorngv taux naaic. Yiem meih ziepc zuoqv nyei hnyouv zoux hnangv. Maiv gunv meih zoux haaix nzangc gong, zingh nyeic meih duqv nyei zingh nyeic naaic buangv dangv, buangv eix nzengc meih nyei gong-zinh nor oc. Duqv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo, gorngv mbuo longc nzengc za'eix, longc nzengc mbuo nyei hnyouv fu-sux Tin-Hungh nor, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Maiv daan ceix fuqv hnangv, Tin-Hungh ziux goux mbuo nyei. Tin-Hungh ziux goux ninh nyei mienh nyei, dauh dauh Tin-Hungh ziux goux nzengc. Mbuo yaac duqv jiu-baang zoux mbuo nyei doic, zoux mbuo nyei kuv doic. Yie longc nzengc hnyouv fu-sux Tin-Hungh, longc nzengc hnyouv fu-sux wuov dauh, longc nzengc hnyouv tengx daux gaux weic wuov dauh, longc nzengc hnyouv kuinx wuov dauh. Mbuo duqv jiu-baang zoux mbuo nyei doic zeiz nyei fai? Gorngv yie mv longc hnyouv kuinx meih, mv longc hnyouv caux meih gorngv waac fai zoux haaix nyungc yie mv longc hnyouv nor, yie duqv benx meih nyei kuv doic nyei fai? Mv haih duqv benx meih kuv doic oc. Naaiv Ko^lin^to oc, 12 zaang 12 yiemc, Giduc hnangv yietc norm sin, maaih ziex nyungc gapv jienv. Maiv gunv maaih ziex nyungc gapv jienv, kungx benx yietc norm sin hnangv. Tin-Hungh, Yesu se benx yietc norm sin aqv. Mbuo benx Tin-Hungh nyei jiu-baang. Hnangv naaic mbuo maaih ziex nyungc gong zoux daaih gapv jienv, ziouc daaih ceix jiu-baang benx Tin-Hungh nyei, wuov Yesu nyei sin. Beiv taux mbuo sin naaiv ninh maaih ziex nyungc gapv jienv ziouc daaih benx sin. Se gorngv yie nyei sin naaiv mv maaih mbu'zorng, mv maaih normh, mbuo buatc benx sin nyei fai? Benx oc. Mbuo zuqc maaih ziex nyungc gapv jienv ziouc daaih benx yietc norm, ziouc daaih zorng duqv yietc norm sin nzueic. Zeiz nyei fai? Mbuo haih gorngv yie mv qiemx zuqc zaux nyei fai? Maiv haih oc. Zaux yaac maiv haih gorngv yie mv qiemx zuqc buoz. M'zing mv haih gorngv yie mv qiemx zuqc nzuih. Weic zuqc buoz maaih buoz nyei gong zoux, zaux maaih zaux nyei gong zoux, m'zing maaih m'zing nyei gong zoux, buoz mv haih zoux m'zing nyei gong, m'normh mv haih zoux nzuih nyei gong, mbu'zorng mv haih zoux m'normh nyei gong, mbu'zorng mv haih muangx haiz, mbu'zorng haih hnomv ndaang hnomv zueiz. Mbuo haih dorh buoz yangh jauv nyei fai? Maiv haih. Mbuo zuqc longc zaux yangh jauv. Zeiz nyei fai? Ziouc daaih ziex, mbuo zorqv ziex nyungc gapv jienv benx yietc norm sin oc. Naaiv Ging-Sou mbuox mbuo nor, longc hnyouv jorm hnyouv a'hneiv nyei fu-sux. Naaiv longc jienv haic yiem mbuo zoux gong nyei mienh, yiem mbuo jiu-baang naaiv oc, zuqc longc hnyouv longc nzengc hnyouv zoux yaac jorm hnyouv nyei zoux, maiv dungx tuix bouc. Naaiv mbuo gorngv jiex daaih nor, dorh zingh nyeic daaih gapv nzoih hnangv muoz-dorn doic dongh hnyouv gapv nzoih gomv biauv nor. Zeiz nyei fai? Meih zoux mv nyungc gong, yie zoux mv nyungc gong, mv dauh zoux mv nyungc, mv dauh zoux mv nyungc. Liuz mbuo ceix duqv jiu-baang jiex aqv. Hnangv naaiv biauv nzengc, kuh mangc naaiv biauv bieqc daaih nzengc nyei orqc, naaiv zuqc maaih dauh mienh fioux naaiv biauv. Se gorngv buo norm leiz-baaix liuz maiv mienh fioux mbuo daaih taux naaiv biauv nzengc nyei fai mv nzengc oc? Ei naaiv an daaih sung nyei fai hnangv nor nyei fai mv sung oc? Hnangv naaic, mv dauh haih fioux ndau, mv dauh haih waan ei, mv dauh haih gorngv Tin-Hungh nyei waac, mv dauh haih douc Tin-Hungh nyei waac oc. Mbuo yietc zungv zoux daaih gapv jienv benx yietc norm sin yaac nzueic yaac mbuo jiu-baang nzueic nyei oc. Mbuo maiv ginv zoux, mbuo maiv ginv caux baamh mienh zoux gong. Ndo nyei oc. Mbuo zoux gong nyei mienh, mbuo ginv caux baamh mienh zoux gong nyei fai? Eix leiz se yie zoux nyei gong naaic yie mv qiemx zuqc baamh mienh ceng yie. Meih ceng mv ceng yaac maiv paanx taux yie. Meih ceng daaih longx nyei lorqc, mv baac yie nyei eix leiz nyei hnyouv yie mv baac baac zoux daaih bun meih mbuo ceng nyungc. Maaih ndunh la'faav yiem jienv naaiv oc. Meih mbuo mv taux nor, yie mv zorqv oc. Zuov meih mbuo taux nzoih mangc gaax yie laaix, yie daaih mingh nyopv, cingx daaih mingh fioux. Naaiv mbuo caux baamh mienh zoux gong, mbuo zoux gong baac mbuo duqv pei norm ziangh hoc nyei. Weic zuqc hnyouv gorngv, Ov, meih jienh haic niaa, meih fioux nyei, meih duqv pei nyei oc. Taux tin-dorngh mv maaih meih nyei aqv. Meih duqv pei norm ziangh hoc meih zoux baac meih duqv pei nyei aqv. Mbuo maiv ginv caux baamh mienh zoux gong. Oix zuqc ginv caux Tin-Hungh zoux gong. Maaih hnyouv eix leiz gorngv, Yie zoux nyei naaic yie bun Tin-Hungh hiuv hnangv. Yie zoux naaic yie zoux weic Tin-Hungh hnangv. Meih ceng yie yaac longx, meih mv ceng yie naaic mv zeiz nyei gong oc. Nyei gong naaic yie zoux bun Tin-Hungh ganh hnangv. Meih mbuo buatc mv buatc naaic mv zeiz nyei sic. Meih mbuo oix ceng yie, ok, laengz zingh. Mbuo mv ceng, mv benx zoux weic meih mbuo ceng, yie zoux weic Tin-Hungh hnangv. Naaiv mbuo ginv caux Tin-Hungh zoux gong, maiv dungx ginv caux baamh mienh zoux gong oc. Jangx jienv oc. Maiv dungx la'guaih zoux Tin-Hungh nyei gong. Tin-Hungh gong naaic yie la'guaih zoux hnangv. Yie mv maaih deix norm dorngx lorz mbuo zaux daaih, yie la'guaih mingh zoux hnangv oc. Auv zoux auv hemx jienv yie, mv fungc zoux, la'guaih tengx ninh bouh norm ei oc. Zoux Tin-Hungh nyei gong mbuo mv haih la'guaih zoux. Mbuo zoux Tin-Hungh gong mbuo zuqc gengh ziepc zuoqv hnyouv, nongc nzengc hnyouv, nongc nzengc deix dongh Tin-Hungh zeix daaih mbuo nyei zingh nyeic, buang dang buangv hnyouv buangv eix nyei zoux oc. Hnangv naaic mbuo duqv zingh nyeic yiem tin-dorngh, Tin-Hungh liouh jienv mbuo nyei zingh nyeic, siou jienv mbuo zingh nyeic oc. Yiem naaiv Laauc Yaangh 22 zaang 12 taux 13 oc. Laauc Yaangh se wuov Yo^han Yesu nyei sai-gorx, wuov daic nqa'haav laai jienv wuov dauh sai-gorx wuov, yiem Batv^motv koiv-nzou wuov, mbuo dorh mingh wuonx jienv naaic koiv-nzou fai island oc. Ninh maiv dorngx mingh haaix, gengh yiem wuov island koiv mbu'ndongx hnangv oc. Ninh zuqc daic naaic koiv-nzou aqv. Liuz ndaangc ninh daic oc, Tin-Hungh bun ninh laauc yaangh buatc wuov, mv gaengh mbiaangx yaangh nyei sic oc. Ninh fiev jienv naaiv bun mbuo, wuov ih zanc bun mbuo duqv daaih hoqc hiuv. Yo^han gorngv, Yesu gorngv, Mangc maah! Yie oix daaih siepv aqv. Yie oix dorh jienv yie nyei zingh nyeic daaih ei gorqv-mienh zoux nyei sic winh bun ninh mbuo. Ei gorqv-mienh zoux nyei sic winh bun ninh mbuo, maiv zeiz ei gorqv-mienh nyei gong-mengh zeix bun ninh mbuo oc. Mv muangx longx nyei oc. Yie wuov mbiuv jienv siqv nyei wuov oc. Mbuo yietc zungv caux yie doqc oc. Yiem siqv naaic doqc taux mbuo wuov oc. Yietc zungv cuotv qiex oc. Yietc, i, buo. Ei gorqv-mienh zoux nyei sic winh bun ninh mbuo. Zoux nyei sic, maiv zeiz zoux nyei gong-mengh winh bun ninh mbuo oc. Meih zoux nyei sic meih zoux longx longx, meih longc hnyouv zoux mv zoux. Meih longc hnyouv zoux, longc nzengc meih hnyouv zoux, ninh winh longx, winh camv, winh nzueic bun mbuo. Se gorngv meih la'guaih zoux deix, ei meih nyei sic, ei meih nyei eix leiz zoux wuov nor, ninh mbuo duqv diqv dien nor. Gorngv jiex nor, fin-saeng faanx jiex hnoi-hnoi muonz-muonz faanx jiex zunh doz, mv baac ninh la'guaih zunh hnangv ninh, ninh nyei position ninh oix zuqc hnangv nor zoux hnangv, zoux baac guon jienv iPad ninh mingh aqv. Guaih zoux deix wuov mv longc hnyouv oc, la'guaih mangc gaax ziangh hoc, guaih naaiv, guaih bla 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 gorngv ziangh hoc nzengc yie mingh aqv. Ninh zingh nyeic lomh naaiv hnangv. Mv ndongc wuov ndau puotv ndau nyei zingh nyeic hlo, puotv ndau zingh nyeic Tin-Hungh bun daaih nzueic haic. Naaiv ei gorqv-mienh zoux nyei sic winh bun ninh mbuo. Mbuo zuqc jangx jienv oc. 13 naaiv, yie zoux Faa yaac zoux Omega. Dauh dauh caux nqa'haav laai wuov dauh zoux gorn yaac zoux setv mueiz. Dongh naaiv dauh aqv, winh zingh nyeic bun mbuo. Jiez gorn yaac Tin-Hungh, setv mueiz yaac Tin-Hungh. Jiez gorn winh zingh nyeic bun mbuo yaac Tin-Hungh, setv mueiz winh zingh nyeic bun mbuo yaac Tin-Hungh. Mv maaih dauh haih bun zingh nyeic mbuo yiem tin-dorngh cuotv liuz Tin-Hungh, cuotv liuz Yesu. Jorm hnyouv sienx Yesu, setv mueiz a'hneiv, mbuo yaac duqv bieqc tin-dorngh oc. Hnangv naaic mbuo zuqc jorm hnyouv sienx Yesu oc. Sienx taux setv mueiz, sienx taux Yesu daaih, fai Yesu mv gaengh daaih, mbuo mingh ndaangc, mingh buangh Yesu yiem wuov tin-dorngh oc. Mbuo lomh nzoih souv jiez sin oc. Laengz zingh meih mbuo yietc zungv souv jiez sin mbuo lomh nzoih doqc naaiv 14 zaang, Yo^han 14 zaang. Yesu dau, Yie se dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Cuotv liuz kaux yie, maiv maaih haaix dauh mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Cuotv liuz kaux Yesu naaiv norm mbuox, maiv maaih haaix dauh mingh duqv taux tin-dorngh wuov. Maiv gunv yiem naaiv lungh ndiev naaiv maaih ziex waanc ziex baeqv nyungc buoqc zaangc, mv baac mv zeiz mingh tin-dorngh nyei buoqc zaangc. Mingh tin-dorngh buoqc zaangc se dongh Yesu, mbuo sienx Yesu, buoqc zaangc Yesu norm mbuox. Yesu se dongh mingh tin-dorngh wuov diuh jauv oc. Taux mbuo nyei maengc, mbuo nyei qiex nqa'haav laai wuov diemv qiex nzengc, mbuo mingh tin-dorngh. Mbuo maiv zuqc mingh ganh norm dorngx aqv. Yiem naaiv baamh gen maaih i diuc jauv hnangv. Maaih diuc mingh zuqc, maaih diuc mingh deic nyuoqc, maaih diuc mingh tin-dorngh. Maiv gunv meih yiem naaiv zaangc ziex nyungc zienh mv baac cuotv liuz Yesu meih daaih zuqc mingh deic nyuoqc wuov diuh. Yesu diuc diuh hnangv oc, mingh tin-dorngh hnangv naaic. Yesu fiev jienv naaiv gorngv mbuox mbuo, Yie dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv. Cuotv liuz yie maiv maaih dauh mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Hnangv naaic ih hnoi mbuo tov mbuo yietc zungv jorm hnyouv nyei sienx Tin-Hungh oc, sienx taux mbuo duqv mingh tin-dorngh. Mbuo yietc zungv lomh nzoih daux gaux. O yie mbuo zien hnamv longc Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo dor ziec Ziouv bun yie mbuo hnangv nor zieqv duqv yie mbuo haih mingh tin-dorngh, bun yie mbuo hnangv naaiv zieqv duqv yie mbuo longc Ziouv nyei zingh nyeic dongh zeix daaih bun yie mbuo wuov hnangv haaix nor fu-sux, longc yie mbuo yaac hnangv zuqc hnangv haaix nor longc. Taux tin-dorngh yie mbuo zuqc hnangv haaix nor porv mengh bun Tin-Hungh muangx. Ziouv, yie mbuo dor ziec Ziouv bun ih hnoi yie mbuo duqv hiuv liuz, duqv haiz liuz, yie mbuo a'hneiv haic, yie mbuo yaac duqv nzuonx mingh zipv jienv naaiv deix kuv fienx yiem yie mbuo hnyouv, zanc jienv yie mbuo hnyouv oc. Ziouv aac, dangh yie mbuo bun nzaanx, tov Ziouv yaac maiv dungx bun nzaanx yie mbuo. Tov Ziouv caux yie mbuo dauh dauh dongh yiem yienx jiex jauv yie mbuo mingh, mv gunv yie mbuo mingh haaix norm dorngx, Ziouv aac, tov Ziouv caux yie mbuo dongh yiem oc, caux yie mbuo guon leiz-baaix daaih. Meih Ziouv Yesu cing-nzengc nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.